Hola amigos, soy Salvador Méndez Lozano. Ya les dije que pueden decirme Chava. Y este video es de una exploración en un bosque, en este bosque. Pero solamente les voy a mostrar la parte más peligrosa de este bosque. Síganme. Por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Amigos, casi me resbalo hacia el lago. Vamos a marcar muchos triángulos con esta vara para que nos guíen y así no nos perdemos. Hay muchas patas aquí. Wow, wow. ¿Qué tal, fans? Ok, amigos, ya casi llegamos. Cuidado con las piedras que se pueden tropezar con ellas. Se pueden tropezar. Me está acompañando mi perro Matías. Saluda, Matías. También viene mi hermano Joaquín. Está viendo el lago. Y también me acompañan mi mamá y mi papá. Vamos. Sigamos la exploración, Juan. Vamos. Ya casi llegamos. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, mamacita! Creo que ya llegamos. Se quedó ahí atorado. Déjame, me ayuda. Dame la mano si quieres vivir y que no te coma una araña. ¡Qué gran esfuerzo toma mi hermano! Bruh. ¡Qué patitas blancas con rojo! ¡Ay, ay, ay! ¡Un doritas con naranja! ¡Vaya! ¡Muchas troncos de chaulina! ¡Miren, chicos! Alguien llegó antes que nosotros y hizo una fogata. ¡Wow! Es un buen lugar para acampar. ¿No creen? Bajo una tormenta eléctrica. O más bien, no porque hay árboles. Pero sí puede resistir esta fogata. Aquí hicimos un picnic una vez. Papá, mamá, Matías, Joaquín y yo. Bueno, Dariel porque mi hermano está jugando a ser Dariel. Y yo les voy a enseñar el pocito que tiene como muchas ramitas de paja. Que es este que está aquí. Vengan, ¿sí? Bueno, está jugando a ser Dariel. Está actuando como Dariel. Porque él es fan de sus videos. Saludos, Dariel. Ok, sigamos la exploración. Ok, pueden hacer actividades, lecturas o muchas cosas de la escuela. Y también pueden hacer un picnic. Y les doy un tip. No todos tendrán bosque en el patio de su casa, pero pueden acampar en su patio y hacer cosas de la escuela como matemáticas, español, inglés, como jugar al Duo Kids o todo eso.
nosotros vamos a leer ahorita. Vamos a leer Tenochtitlan. Es la historia de Ciudad de México. Los nahuatlacas estaban formados por 7 familias. Los coluas, los tepanquecas. ¿Qué nombres tan raros, amigos? Este está bien difícil, pero hay que seguir intentando. Y yo les voy a enseñar un lugar que nos saca del bosque. Venga. Está no pude sacarla. ¿Dónde tenían que fundar su ciudad los aztecas? ¿Qué tenían que ver para fundar su ciudad? La águila devorando a una serpiente parada en un nopal. ¿Dónde vemos un águila con una serpiente parada en nopal? En la bandera de México. Ok, eso fue todo lo que hicimos. Así que suscríbanse al canal, denme like y compartan este video. Adiós, nos vemos.